Kardom pinibirta aljikta pinibirta thanmang phi nilika jirong hangpi. Aprang si birtang tonpen cepa jerminam de aprang birtang hungpi aljikta. Dongkamukam Hospital along pini COVID-19 akiso bangser kep kelong pom. Tansiri ang kang riding ay ingnam along lok ateng pi kang hut chimit me pinlang. Ingnam rekom say kiatum amekari kachikrong. Howard kehat along PMAYG ahem sut tangka ke ulay lap patang pi pedad amat rat mahuprong. Birtang hungpi arjik dala phi puthat birtang tonpen cepa jerminam sinang. Dongkamukam along se kachelang perememe ang tekelong coronavirus akiso apay ng bad bomb lang pusini tum news 24 karbiang long aprang kahin pen birta ng pale. Non malom West Karbiang long along ta corona kiso apiong nang batong pinili thota dongkamukam se chelang ahem hospital along bangsar kep abangpu corona kiso positive long pon lapen corona positive kilong abangpu bang piamen lake pulop das artaning kaning koi Berson teron artaning kan kretroxy jiten phangcho artaning kaning koi raisi aldim utin ningkan thongke brahini long imkro ningkan koi rapho maina intipi ningkan plike brahini jersong timung ningkan koi rapho kareng intipi ningkan plike rapho jina ronghang piata ningkan thongke braisi West Karbiang long dongkamukam ahawar along ta perememe pik khangjanglo lasi social distance aron patepek pedet nangji lapen marks mate inghol kachipunga pe kaiketa chikubver nangji lapen kedo kedam apan kacheresi akeme puta hadak se kilanga tumpen nang pachinidon dongkamukam pen berta pangdakpon di kanto terang News 24 Karbiang long Karbiang long akhia that along rika prekipon ing ton telang mati theng pikang hu ing ton telang. Karbiang long angkang pialong loka theng pikang hu chimit mipin ason si tansari angkang alo riding aing namalong ta theng pikang hu ing ton telang. Ajowang lapen arniwang ta loka theng pikepon lapen ing narpen pawung set an kang hu dolo sita alang litumamen akurabang kladak long lelang. Bon tarot along kachithangke smile lapen boga pusi chinidon. Ahok pet amenabang nilituma perangke ritarli bomlang pusi bertanang pale. Laso kang hualong kacirabdun abangpu rohen hanse alangli KSA ing Hansari branch along amai pupusi ametangamat jetan pon lason tak lokating pi kang hu dopik anlang manja aing namalong dilai aing namalong pendanglok West Karbiang long along ta kang huasai deng bomlang. Nilitum News 24 Karbiang long achin lahin pen amenaku kang hu amhor prapchin pen Kepaklang Japan bor iponji. News Desk Report News 24 Karbiang long. Hawar kehat paning ti arong along PMAYG ahem so patang pibedet ratapan aphalo pachongkona. Hemso kikim kipatang pipi aputak nonanta alam ki klang bomlang. Lason si hawar kehat constituency arlo kedo pan intiarong along don kepsusit PMAYG ahem so antangka ke NPDAM eta kepatang pipedet aputak rat turpak aning kang samse kachepaklang an chotakali job card atangka anta chopanglim RTT pusi hadak arat atum akoy pi lapen PMAYG ahem so jong sit putot kikim japan nang humri re pulote lam hoy tame pinang kok puta raratum ninje pon News Desk Report News 24 Karbiang long. Long gadak paning tiarong lapen lanitum la lukel tu kam ke klem tum nining kang samdun de jok selang litum paneli birta bi pelang tum dang nang khrum the pal tum ta churu la news Karbiang long live lapen News 24 lapen news fast lapen alang li lalang tum akimia news do KH news Karbi Hills live wa news do asalang tum na churu lo ladang nang kahom report sanili ke cheng sia bang ke Karbiang long litum panon la hem so nang ipi kalitum paning tierong bang ke ningkang samset he pik lapen ningoi pik ason thegam long lo athe kiduk phan rabji pulote ason kali
latum ta hem keme talang tum ta dodoning tung ke plang atum dat ki fitum dale hem keme do kang tung kali ki du tum ta hem keme ke do ke thak aning kang samla tum ta ingtung sta pini yani bangke la so ke claim pi pedet bangke alang tum handa neli pin rem lo lason ke claim kleder nangi porlo jong si rap ji pulu te rap pami nangji lasi laso ke rap re data bangke komane video tong alang tum halason ki puloma pa claim toiloma ma gram civica gram civic tum ta lason ke toiloma badak third party tum ta lason ke toiloma laso bang neli non arjunan kokpo lasi laso kam jong si non patang ti pulo tenil tumangke angsong damelang tumban peni tumte lohin nam ing sai nang kokpo jong sila ceklo jonang bong jong sila sokam patang ti pulo ten itu mangke angsong dam nang kokpo la ceklo jon palang tuma por pilo la ceklo jonang ang bong por video la pen dak gram civica la pen dak third party tum tamila so bangke apuchi nang po la pen claim vek nang po jong si claim claim puten tumke angsong dami dam nang kokpo lohin tami kes tamil tum file nang kok walang litum against litum bangke lapen hekdam long non la job card amen pen la kidu kelak phan government ateng men tum hanang pi da kechi khechi pupipin thorom chi pupipin sil tum han kado kove la kidu kelak phan tangka nang pi hala job card nang pi tangka bang ke than non bangke ni lirata ning samdun de athela tum ei kaun long pen tangka chu en nun po chu en nun det pen haladak tondunun kelalang tumhan arat ko malogipi inut Piniam berta lansikang taniglo domi thagme kardom